Burası Suludere'nin üstü. Bir o kayalık var orada. Kayaların o arka tarafı. Aşağı tarafları çok güzel su şekiller çizmiş. Rüzgar taşta resimler çizmiş. Burası acayip güzel bir yer gerçekten. Burası Suludere'nin üstü aşağı doğru. Kaş Sorkun meydan arkası. Yer çok güzel gerçekten de. Meydan harika. Hopaz'a doğru. Şöyle Hopaz'ı aradan görüyoruz. Ama bu aşağıya taşın diplerini çok güzel oymuş su. Harika bir resim çıkarmış yani. Aşağı inemiyorum. Yaş. Biraz düşerim diye. Boyacı güzel boyamış bu arada arkadaşlar. Boyayı çok güzel boyamış boyacı. Sağ olsun. Evet. Sizin için bir nefes alayım burada bari. Ah. Hakikaten harika. Görüşmek üzere. Ne oluyor Cıbıroğlu?